Hello ngā kāo nui, di nī rō jano rū oversight teacher lē tēgō try on lō jī jāo. Ok, let's go! Teacher gu rō jano yā jāi sōng kālā wē pshē tē kēyā lūnē jano try on lō jī mē bāo no. Outfit number 1. Ao gā bāmi gu rō jano wē fūzīmā bāmi dēmā tō tō lī gu bōbāi tō lī wē lū kāo nē pārā shū bā lī nā jano tō wē tā dē. Lū ngē sēn sēn lī nē bōbā wē chī nā lō bōng zēn lī wē jī bā lō jano gā rō jēn bē jēnē. Oh, mē lū mē lū khanā lī bā. Di shē nāo jō mā lē agu lū mē shtē gā jī dē bā dī dē. Arā īgā hē tō lī gu mā dē. Outfit number 2. Jīn nē shē shē nē jīn. Jīn bōng wē gu jano a mē wē jano a favorite jīn pshē dē bāgī jīn a mē lī nē tō wē tā bā dē. A bīn dō lū bā wē yā mā zī khanā khanā tā yīn bā nē sō nō jīn bōng mī tī shē nē tā tō wē bā lū jēn bē jēn bā dē. Outfit number 3. Gu lū mē graphic t-shirt gu formal sēn sēn wē chīn nē sō nō jano rō style man lī nē tō wē lū yā bā dē. Jano gā rō wireless style man lī nē tō wē tā dē. Tī tā mē chūng sō nē a bō gā spot gō lī dē chā gā lī nē tō wē lū yā bā dē. Outfit number 4. Bōng mī tū t-shirt gā rō a mē nē less than īmā jēng dī dē bō nō bō bā bā thā thā lā bē nē bō wē bōng mī tū t-shirt gā rō AC wē lū yā dē. Gu lū mē design man mā graphic t-shirt lī dē bōng mī dē tā bō jā lū mā wē chīn nē sō nē key online shopping page mā wē lū yā bā dē. Pē outfit lī tā bō jā sō nē mā ngē bī bōng.